Shalom. Horasma dihita damang dohot dainang hahanggi pinaribot suak songonima nang damang dainang na adong di aula ni gereja taon lak suak songonima damang dainang hahanggi pinaribot na mengikuti acara live streaming ni Huriata apala di Arianon. Ada orang so masuk kita tu acara permingguota tu parsauran parningotan ni ari hamamate ni Tuhan Yesus. Taparadima roha doho pikirata jumolo mahita martangiang di bagasan rohata martangiang mahita. Amen. Uriani Kristus tongo di tongani pandemi COVID-19 siado nuaing tapatupa parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Naing lam takas gomal rohata tungholong ni rohani Tuhan ido natuk paluahon hita sian sorimago COVID-19 siaon. Hamamate ni Yesus papatarhon holong ni rohanai dihita uju pardosa hita ai disido mate Kristus humokopita. Alani tamado rohata maduk mauliate tuibana jala pujiota guarna alani tai dehoma Jesusu naung manobusau. Barhite-hite guar ni debata ama, duhut guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, duhut guar ni todi parbadia na tumopalangit dohut tanoon.
Amen. Si Tuhan ni malim si songonido tamadi hita. Nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian aka pardosa, naung gabe tumibo sian aka banua gejang. Dungi taringo tu dosa ni natoropi, ai sahali doi di ulahon, di nama meleho dirina ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ali Tuhan Yesus namate tersilang doho humoko pami halak pardosa. Alani holong ni roham nagodangi dihami. Ajari mahami paingot-ingot ho na targatung dihau pinarsilang humoko pami. Ai hodo ha perusan nami maradopon rimas ni debata dohot panoruion ni patik doho panolsolion ni roha. Sai sesa jala urasi madosa sian roha nami. Marhite-hite tot dim nabadiai. Jala pargugui mahami maralohon roha sibuk. Dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni roha nami. Lao manguloiho. Na mangulu jala na manggonggomi rap dohot amai. Dohot todi porbadia rodi saleleng ni lelengna. Amen. Hudul mahamu. Tapuji Tuhata, maredehita sian buku Eden nomor 24 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata. Imana tersurat di Heber 12 ayat 12. Tabereng ma iduk ni haporsiaoni jalan na paujuk kosa. Ima Jesus dan manauton parsilangoni. Sikat ni las ni roha tohap nai hian. So dietong ihai laon. Gabai hudul di siamun ni habangsa ni debata. Ido sahatna atau rap mangidogugu mahita tu debata mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Maredehita sian buku Eden nomor 412 ayat sada sahat rori 2.
samalung dibai surya karat nakahai dibai Tuhan rohaki midasi langi godatai Upasah diri kekasih Dapat surga pada silang di Tuhani Gorang dosaki ala sesadoi di baru dan terus isi di bani tolong rohaki lidah silang digogatai upasah diri kekasih dapat surga pada anakku. Nanjongjong dohita nuaing di jolo ni tuhata, tatap ma silang ni tuhatai, tarimangi ma aga hahurangata dohot salpu ni rohata, rodi sudi ulauta nasohobar tuhatana, patedek ma sudi diarupanna, martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus natarsilang alani dosa nami. Narodo hami tujolom manopoti jala manganggukon dosa nami. Nunga roho makoko pami, maroha holong jala majalo hami di hadirion nami. Hape di persauran nami, maol dope hami majalo halak na asing di hadirionna. Sai huhirim hami do ikon hobartu na di rohan nami.
Sai pasunggulhon matotong turuhan nami, pakokop mi dihami. Asa margugu hami mangulahon lomoni roham. Alani Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-baga ni debata taringotu hasesani dosata. Humoko pita gabi dosa do ibana na sotumada dosa dibahet debata. Asa gabe hati goran di debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Udul mamno. Marede hita sian buku ede nomor 450 sia ayat tol. Hatani debata turpuk di pesta parningotan hamamateni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Psalmen 22, mamuka sian ayat 2 saat rodi ayat 12, tajahama secara responsoria. Ali debataku, puasa tuk tadi konomu au, sai madau-daudu aka hatani anggukon sian hatuauku. Alai nabadia anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida, marhaposat tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Sudi akan amarnida au marekelek kelion au di pangangang do babana huhut mangupir-upir. Hodo tongon nama nait au sian apuan, si papos rohaku, mangosop bagot ni daina. Unang madau-dau ho sianau, ay donok nama parmaraan, ay suadong si partupak, ima sahatna, martuado akan natumangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 23 ayat 4. Sawerena
tidako ma haporsiao tai, songon nahina tidako nidongata sa haporsiao disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suhatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siatodi parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogu na suhatu dosani, disima ibana paimamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi perbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni harak Kristen aka na badia. Doh dihasisani dosa, doh dihatai na madok. Mula mangolu sogot daging ni harak naung mate. Doh dihangoluan na sorasuda. Amen. Udul mamnu. Tapi kema kor virtual punguan ama.
Sunggul-sunggul di Huriata, Naparjolo, di Patupa Huriata do Ulaun Nabadia khusus tua manami inanami lansia, Naboi rotu garejaon, ima di hari Sabtu tanggal 3 April 2021 pukul 10 WIB asa Roma hita diacarai. Napaduahon khusus tua manami inanami namar sahid manahun di Patupa Huriata do Ulaun Nabadia di hari Kamis tanggal 8 April 2021 asa di Pabuama tu situa wek nabi. Na patuluhon di Patupa Huriata do Pasca Parjolo di Minggu tanggal 4 April 2021 pukul 6 WIB pukul sia 30 WIB pukul 10 sada 30 dohot pukul 10 pitu WIB. Napaupaton di Patupa Huriata do Pasca Paduahon di hari Senin tanggal 5 April 2021 masuk pukul 10 sia 30 WIB asa Roma hita madohoti pestai. Songonima sunggul-sunggul tu hita salhutna horas. Tapi kema kor virtual ni naposo bulung ni Huriata. I give my life for thee, my precious blood I shed, that thou mightst ransom me and recall from the dead. I give my life for thee. What hast thou been for me? I give my life for thee. What hast thou been for me? Nyawaku diberikan, darahku tercurah. Kau dapat tebusan dari mati bangkitlah. Nyawaku diberikan bagimu, apa kau beri padaku? Nyawaku diberikan bagimu, apa kau beri padaku? I suffered much for thee, more than thy conquered death, of griefless agony to rescue thee from hell. I've borne it all for thee. What hast thou borne for me? I've borne it all for thee. What hast thou borne for me? Ku disengsarakan dengan amat
apa kau beri padaku? Ku disengsarakan bagimu, apa kau beri padaku? Maredehita sian bukuede nomor 21 ayat 1 saat rodi 2. Yesus muhaling alutku, si pamalutan iklim, dibunuh pemusuhku, imam leani, omadani hamagoan, atu paonan oluan, alani upujihan, tumari Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita manginang. Selamat Jumat Agung madihita. Hatani debata nagabe ojahan dihita di parpunguan parningotan di ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion imananienet sian Lukas 23 mamuka masian ayat 44 sahat rodi ayat 48 ujahahom matuhita tapayuti hukma di bagasan rohata songonoma didok disi. Jalan marea pukul 12 songgokma nahulum tusadok tanui sahatro di pukul 3 ay makolom matani arii jadi mariba ma hire-hire na di bagas joroi bola 2 dungi marsuara na gogoma Yesus nin nama amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat tondiku jadi dung didoki tosma hosana marnida nama sai let nani dipuji madebatanin nama tutudo halak natigor roha doon jadi sudin atoropi namarluhut mainodur marsitopuk adorana marnida nama sai laos
mula ma ido sahatna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Golap do pakilalaan. Maol do atusan. Dang dapot rohana masa di tonga-tonga ni parngoluon ni Tuhan Yesus. Dido do ibana Mesias. Dido do ibana Tuhan. Dido do ibana si Pangulo. Alai ikon taunon nado nahaciti. Ikon taunon nado arsa ni rohatai. Ikon ayon nado naporsuk. Itu semua bukan karena kesalahannya. Bukan karena dia melakukan salah besar. Alai alani dosata doi. Alani pabaenata doi. Alani naung marsala hita. Ikon hita hiado HP na ikon songon naniai ni Yesusi. Huriana hina holongan di bagas Tota Yesus Kristus. Nama dohoti di bagas joro. Di gedung serbaguna dohot na di bagas nabi. Kegelapan terjadi di tengah-tengah dunia. Yang diyakini, yang dipercaya, yang dilihat kuasanya di dalam pelayanannya. Yesus mampu menyembuhkan sakit penyakit. Yesus mampu membangkitkan yang mati. Yesus mampu meredahkan ombak. Tetapi saat ini dia menyerahkan dirinya. Dia menyerahkan nyawanya untuk tebusan dosa-dosa kita. Jala di bagasan sadarion omma ujung natinaonna. Ini adalah peristiwa puncak yang harus kita lihat, kita rasakan, kita peringati pada hari ini. Holom do portibion. Buasa gabe holom portibion namanginang. Alani pangalahota. Alani dosata. Alani parangeta di tonga-tonga ni keluarga. Alani parangeta songonatoras tu akka ianakota. Alani parangeta songon ianakon maradopon na tua-tuata. Makolom maportibio. Makolom manguluta. Makolom mapikirata rohata. Karena ketika kebencian, ketika kesalahan, ketika hal yang tidak baik ada di dalam kehidupan kita, holomma ngoluta, holomma portibio, gabe adong, namak kolangi hita dohot debata. Allah yang kudus akhirnya jauh dari kita yang berdosa. Alepos marohata manginang. Saudara-saudaraku yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus, yang muda, yang tua, anak-anak, dan semua orang yang sudah lansia. Di bagasan tikion, di turpu jamita di bagasan sadarion, dangtar abati haholomoni, dangtar abati dosatai hape, asini rohani debatai, napi nasahat nai marhite hamamate ni Jesusi, asa bongot hita tu banua gijang. Ala naung diukap Tuhani dalata lauto banua gijangi. Ala naung di odihon Jesusi tanuaing marhite na dido ibana. Amang
tu bagasan tanganmu mahu pasahat todikku. Kita sudah diajak untuk sama-sama mati bersama dengan Kristus karena dosa-dosa kita. Mate Kristusi alani hita doi. Mate Kristusi alani pangalahot tadoi. Mate Kristusi lau mangodihon hita do ibana asa sahat hita tu banua gicangi. Ngadi odiho behita mangina. Sahat tu tanganmu ma todiku. Tuhan sudah memberikan jalan kepada kita. Tuhan sudah memberikan tempat yang indah buat kita. Dia sudah mempersiapkan bagi kita. Siapa yang percaya kepadanya, dia akan memperoleh kehidupan yang kekal. Ido makana didok sambulo nito dita ima surgo hasonangani. Dang mabiar behita tu hamatean. Dang mabiar behita tu akana masa di tonga-tonga ni ngoluta. Ta adopi paru kiloni molorap dohot Tuhani. Pos doro hatta sai di dongani Tuhani hita margogo hita mengadopi akana masa. Aido makana didok dung mate Kristusi gabe gudang na madok dia do jo hamatean dia do gogom ale banua toru ala nunga talu be hamateani nunga talu be haholomoni ala naung disodakon Kristusi sodang nasian banua gijang ala nia manginang nahina holongan. Di bagasan sadarion adong madua peristiwa na ikon idau tamarhite turpuhon dung di odihon Yesus hita asa sahat todita tu banua gijang di ida naso porsiai di ida akanaso olo mangihuton Kristusima pabainan ni debata ima marhitele nani. Orang yang tidak mengenal Allah, orang yang tidak mengakui Kristus akhirnya mengatakan tohodo, tikosdo, natigordo, halako. Ada pengakuan yang tadinya dia tidak mau mengakui. Karena memang kebenaran itu akan terungkap. Di tonga-tonga ni ngoluta manginang jok dohita tatabuni hoddo hasitongani. Kita singkirkan kebenaran itu untuk mencapai cita-cita yang kita harapkan. Sehingga kita bisa saja seakan-akan meniadakan kebenaran. Tapi ingatlah kebenaran itu akan muncul dengan sendirinya. Kebenaran itu akan muncul ke permukaannya dan mengatakan inilah kebenaran. Jala ido namasa dihadirion ni leknani. Dihadirion ni halak nasomanada debata. Sonari tu hita amang inang. Kepada kita yang berkumpul di sini di gereja ini, yang berkumpul di gedung serbaguna, yang sedang mengikuti acara ini melalui live streaming. Tak aku hodo debata nasitong. Maukah kita mengakui bahwa Tuhan adalah Tuhan yang benar? Olo dohita maka tidak kod debata di tonga-tonga ningoluta atik pegodang akana olo mangguga haporsyota. Beranikah kita mengatakan aku tetap siap di dalam imanku sebagai orang Kristen walaupun aku harus manaon naforsuk. Radedo hita ikon dang diakui. Tidak ada pengakuan, tidak ada jabatan, tidak ada tempat kalau kita tetap bertahan di dalam iman kita. Mampukah kita untuk bertahan di dalam iman kita itu? Dang mu bahasa tiaon ni Yesus.
dang mubaha udukon ni Yesus dilisingi, ditijuri, dipastapi alai hot do ibana madok. Tuhoma alai Tuhan hupasahat todiku. Ketika dia bergumul dengan persoalan yang akan terjadi dalam hidup, Yesus tidak mau terlena dengan apa yang ditawarkan oleh Pilatus. Dang olo ibana majalo napina saha di Pilatus tu ibana. Ale Yesus di botohodo boido au paluahoko doho maparsilako ho. Molo olo doho mangiuton hataku malua maho. Ido hata ni Pilatus. Ale takas do haudu honi Yesus madrok dang sian portibion harajoku. Harajoku nasian banua gijang. Jala ikoni mana pate di bagasan ngoluta manginang. Na porsia di Tuhani. Ngolutao dang sian portibion alai sian banua gijang donata jalo. Ai debata dona puna ngoluta jala ikom mula ma itu tu debata. Ido na diodihon Kristus tuhita. Upasahat matuho todiku. Jala nunga adong be pengakuan bahwa Allah itu adalah Allah yang benar. Kalau kita bertahan dengan iman kita, atik pe ikom mago hosata, ikom mago ngolutai, alai moloh marsi hohot dohita dihasitongani, di sido, di ida debata, na anak na dohita, na porsia tu ibana dohita, ido na masa di Kristus, dung di pasahat ibana dirina, di paujung marhite natos hosana. Rade dohita manginang songon na tinaon di Jesuson sahat tunatos hosana dang mundur ibana laho mangihuton na tinonahon ni amai tu ibana. Teladan ini ditinggalkan oleh Yesus kepada kita sebagai orang percaya supaya kita menyerahkan seluruh kehidupan kita kepada Tuhan melalui peringatan kematian Yesus ini. Disinilah kita semakin diteguhkan. Jala odo namasa manginang. Seminggu sebelum kita memperingati hari kematian kita dikejutkan dengan berbagai macam teror. Berbagai macam ketakutan, kekhawatiran yang akan menghampiri setiap kehidupan orang percaya. Mabiar dohita manginang. Pasti mabiar. Dangarung naso mabiar kita. Takutkah kita dengan yang terjadi ini? Ya. Tetapi ketakutan kita akhirnya terjawab pada hari ini. Melalui firman Tuhan ini mengatakan, Allah sendiri sudah memberikan keterbukaan kepada kita dengan mengatakan, tu tangammu mahu pasahat todiku. Molo tumpe iko masai di garejata, molo dipatulus Tuhani, molo diizinkan Tuhan itu terjadi, tapasaha ma nguluta tu debata. Karena doa kita, permohonan kita kepada Tuhan bukan untuk menghalangi apa yang akan terjadi, tetapi supaya kita dikuatkan. Huriana hina holongan di bagasa tota Yesus Kristus. Tapar hatutu do pardosa do hitan waeng. Tapar hatutu do pardosa hita. Kejadian kedua inilah yang harus kita lihat. Ai tapar hatutu do pardosa hita alai godang do napadirgakkon si majujung namadok au do nasitong ibana do nasala. Talului hasala nidongan alai dangolo hita manulikiti hasala atta. Waduh hita nuai olo do hita manulikiti dirita mangalukiti ngoluta ai pardosa do awahape. Jala ido namasa dinatoropi dung di ida namasai dung makolom portibi dung didok let nani
nasi tong do halakon Roma natoropi ditopuk ma adorana nama dok masalah ma audisi pardosa do audisi wado hita manginang olo do hita manopu adorat tamadok pardosa do au ala ni asala aku mate tu haki ala ni pabaenaku tersilang Kristusi ala ni tu hita manginang wado hita olo do hita madok au do nasala olo do hita madok au do na ikon tersilang di silangi ala ni ia manginang marhite hamamate ni Kristusi tubuh ma akana porsea na olo paubahot dirina na olo mamereng tu dirina ai parsala do hita ai pardosa do hita karena keberdosaan kita maka Kristus harus mati untuk menebus segala dosa-dosa kita. Nuaing porsea do hita amanginang naung malua hita sian hadu sauta. Porsea do hita naung dihamonakon Kristus hita nuaing dihau pinar silangi. Ingot songon edet tanaking haleau do diida halak silang ni Kristusi rehe-rehe doi alai diau haluau doi. Dihita nang porsea haluau do hape silang ni Kristusi jala sonari rodo hita tu bagas joroon rodo hita mangaduk tu debata rodo hita martangiang tu debata madok nahu tauni nuaing nahu pakilalaho nuaing di bagasan ngolu taon dang sadia dope songon natinao ni Kristus tai molo direheyala kamu amanginang dok matu dirita tapuk ma adorata ala ni pangalahok kudoi na direheyau molo di pasiding hala kita manginang tapuk ma adoram madok ala ni dosaku doi maka na di pasiding hala kau molo godang akana masa di tonga-tonga ni ngoluta tapuk ma adoram unang pola lulu ya salah ni dongamu unang pola sukun ise do nasitong alai dok matu ngolum tu dirim madok au do Tuhan namar dosa karena tidak ada yang benar di kolong langit ini di hadapan Allah semua adalah orang-orang berdosa tetapi karena kasih karunia Allah itu maka kita sekarang diselamatkan tajalo ma haluau nasya debata asa martua hita manginang dinalo mangulahon manguduti parngulota namet-met lamporsea ibanat tu debata namatoras lamatua lamtang maha porsiaun natu debata dang munggil be alai hot maibana gabe pangajari gabe pamudai jala adong ma regenerasi lau porsea tu debata tanggung jawab kita orang tua memberi nasihat kepada orang muda. Orang muda menerima nasihat dari orang tua, maka semua akan sama-sama berjalan dan mengatakan, dang adong nasitong, dang adong naboy di persalahon, yang tua tetap akan menjadi tua kelak, yang tua sekarang harus bisa membuka diri dan melepas aingama tua beau, alani tokin naima ari-ari. Itu makana molo edeni nama tua ya nungaluja au Tuhan. Karena memang hidup kita ini akan semakin tua dan semakin lemah, karena itu dikuatkanlah iman kita. Dikuatkanlah cara kita untuk meninggalkan teladan yang baik kepada generasi muda. Yang muda, janganlah pernah andalkan kepintaranmu di kemudaanmu. Memang sekarang lebih pintar generasi muda daripada generasi terdahulu. Alai dangga beta pangasahon ni diadopan ni natorop. Karena kepintaran kita tidak mungkin kita menjadi pintar kalau tidak karena generasi yang terdahulu mengajari kita. Karena itu tetaplah bersyukur, tetaplah berkata, aidang adong lebaku, dang adong gunaku molodang hupeleho diriku, laho gabe hamuliaon di debata.
Apa yang kita punya saat ini, kalau kita tidak serahkan kepada Tuhan, itu adalah kosong dan tidak ada gunanya. Alani marhite dilehod debatado pe tuhita hosa hangoluan. Atik pe di masa-masa pandemion godang do hamaolon alai marhite hatani debata di bagasatikion. Yesus telah menyerahkan nyawanya untuk penebusan dosa-dosa kita. Yesus telah mati untuk keselamatan kita. Porsiado hita manginang. Malua mahita. Sian namasa di tengah-tengah di portibion. Termasuk pandemi. Termasuk COVID ini. Karena tidak ada yang lebih mahal dari darah Kristus. Itu makanan itu oleh bilur-bilurnya kamu disembuhkan. Molo dido bilur. Dang saneang songon sahit taya manginang. Ay molo hacit si majujuk ta unang tadok bilur-bilur mi Tuhan pa malu mau daun. Ya. Terlalu murah itu. Molo marsahi kanker hita tortadok bilur-bilur ni debata pa malu pedangi. Namasa di ngoluta naudok hiani di sima hita di pamalum. Ketika kita jatuh ke dalam keterjatuhan kita yang paling rendah, di sido bilur-bilur Kristus akan menyembuhkan kita. Asa unang gabi madabu hita tu padelian. Asa unang madabu hita tu keputus asaan. Ala godang do halak na porsiar sonari madeli ala dido buah sedang malum ngapar puluh-puluh tahun nomar sahit. Buah sedang malum mau HP holan na madabu otik do ale torsongoni sahit tu. Sekarang melalui firman Tuhan ini, molo tungpe di paluas Tuhani hamu marsait amanginang. Dok matu bagasar roham molo ido ikon hutaon mai. Molo ikon direhi hala kamu alani ulau nadenggan. Dok matu Tuhani molo hodo ali Tuhan na paluason ikon hutaon mai Tuhan. Karena semua apa yang terjadi dalam kehidupan kita, Tuhan tidak menutup mata, tetapi Dia akan melihat apakah kita setia sampai akhir. Apakah kita akan setia untuk memuji Tuhan. Ida hamuma Kristusi sahat tu namate ibana dipasahat do dirina tu amai tu tangamu ma upasahat totiku. Amin martangiang mahita. Mauliate ma diho ali Tuhan. Ala dipaingot hodo hami. Marhite parningotan di ari hamamatem di bagasan sadarion. Naurap do hami mate do hoto di bagasan hadusaon. Jalarap do hoto mahami ali Tuhan. Naing ma dipahehe. Dingolu na ibaru. Toktong mali Tuhan. Adong hamubaon. Di roha, di ngolu, di pikiran. Nami marsada-sada. Asa boy hamil ito mangihuton naung di podahoko. Asa hutiruhami hoali Tuhan. Molo tungpe ikon na dok adopan nami. Ala naung di ay hodo yali Tuhan. Jaloon nami mai. Jalapos maruha nami ali Tuhan. Ala porsea hami. Naung di hamonakokodo hami ali Tuhan di bagasan sadarion. Ali Tuhan tuho mahu pasahat saluhut ruas ni huriam. Namad dohoti parningotan di ari hamamatem di bagasan sadarion. Di bagas jorom, di gedung serbaguna, dohot na di bagas nabe marhite hitel live streaming, pos dorohanami ali Tuhan, pasu-pasuamu, donganamu nasidali Tuhan, dinalaho mangadopi akan namasa di tonga-tonga ni ngolu nasida, marhite ngolu parumah tanggaon, marhite ngolu ni akadak dana na met sahat tu nama godang, nama sikola sahat tu nama ngaluli perkarijuan. Ho maali Tuhan nama masu-masu jala nama ngaleho dinasida akan narikot di ngoluna.
Ale Tuhan, di odiho kami maakadongan nami, na di bagasan rumah tangga na makasih holi parbue di bortian. Oh mali Tuhan, na pasaut tolomo ni roham. Dangadong naso tarpatu pahu ali Tuhan, molohodo ali Tuhan, na pasaut toni. Alani ali Tuhan, tuho mahu pasahat hami. Akaruas ni huriam na makasih holi parbue parumah tanggaun nasida. Ali Tuhan tuho mahu pasahat hami akka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Ho mali Tuhan na mangalehon hamalumod di nasida. Na mangalehon pos ni roha dohot haguguon. Asa marhite asini roham malua manasida. Margogo manasida li Tuhan. Molo tupe ikon di ay nasida parsahiton na adong di pamatang nasidai. Asiro hamali Tuhan pasu-pasu ma. Tu akaruas ni huria mali Tuhan na memasuki masa-masa hatuaon manang lansia. Pergugui nasida li Tuhan di hatuaon na. Asa tung melas ni roha manasida li Tuhan di ngolu hatuaon nai. Gabe sibuan pasu-pasu sibuat tangiang nasida li Tuhan di akapinoparna. Asa toktong boy na sida gabe sitiruon. Gabe boy na sida lituan merenggenerasikan. Haporsyaw na sida tu akka ianakon na sida. Tu akka pinopar na sidai. Asa toktong ali Tuhan. Terpuji magwarmu. Marmulia magwarmu ali Tuhan. Alani ali Tuhan dibagasat tikion. Tuho mahu pasaat hami ngolu nami. Tuho mahu pasaat hami tod dinami. Asa ho ali Tuhan na mangarajai hami. Asir roham ali Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus martangyak kami tuho. Amin. Tapuji matu hata. Marede mahita sian buku edeta nomor 86 ayat sada do udutna huhu tapasahat peliata.
Tai Deon ayat 2 rima hita jongjong. Nasanahu ulahi Tatangi aku mapiliata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehomitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam hutad dahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliahate tuho. Marhite hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar hui dahami holong ni roham na gudangi. Gumodang doi sian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di ianakon. Tung naso tertibang dogodang dohot arga ni sileho-lehomu di hami. Ayanakmu nasasadai disuruh hoga bejolma. Manaon pardangolan. Isak-isak dohot pastap-pastap. Gabe tarpajal ibana jalatu hamatean humokop hami. Mauliate marohanami. Ala naung say utang nami. Jala malua hami sian dosa. Sian hamatean. Dohot sian gonggoman ni sibolis. Ala ni pujion nami magwarmu nabadiai. Ala naung dipatupa anakmu pardomuan. Pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus. Biru-biru ni debata. Naung mamorsan dosa nami. Doho dosa ni hajol maun. Mauliate marohanami tuho. Jala pujion nami mahoro di saliling ni lelengna. Say tatap mahuriam na hinokokmu. Jala pinapungumi. Say pahot madihami hasesaan ni dosa dohot dami na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Asa tarbuak kami tu banua gijang parsaurhon. Hami tu akan nabadiay. Say bunuh jala parsilak ko majol manaburuki. Dohot sakap-sakap naroa di bagasan hami. Asa unang marlidak kami mandapoton ama na di banua gijangi. Hupasahat hami madiri nami tuho. Jala huleo kami rohanami bahain inganamu. Ala naung hinokop ho hami. Diho mahami jala ho di hami. Say unang loas hami sirang sian ho. Dongani mahami jala saur maho tu hami. Say patogu maha porsyon nami tuho. Asa hot lakanami ro di ujung ni hamatean. Say ramoti ma akaruas ni huriam. Na mamaritahon holong ni roham. Dohot dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu. Manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Dohot raja nami. Saya si roham.
ingot mahami dihasanga pomi, jalabuan hami tu hasonangan na dilabung ni ama. Amin ali amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai ro maharajaumu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadariun hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi hontu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tu todim. Horas madita salutna pangula go tiki dohot sude parhalado ni huria HKBP Keramat Jati pasahato tabe maduhita selamat Jumat Agung madihita salutna na di gereja na di gedung serbaguna dohot na di bagas nabe na manghuton acaraon horas ma. Dileho matiki rehat 5-10 menit. Adorang so madohoti ulaon nabadia.
Tapi bukannya intronya satu ayat aja, Bang? Terus langsung ganti. Terus nggak ada gunanya di sini kita. Kayaknya intronya satu ayat deh enaknya tuh. Harusnya ya. Iya. Menurut aku sih kalau Gimana ya? beda nggak apa-apa. Jangan. Mana roti gue? Topping ini maksudnya Yang di meja 1, meja 3. Di mana meja 3? Ada roti. Itu ada di situ dulu. Meja 3 situ. Ada nggak? Sisaan juga roti. Aku aja. Apa minum aja minuman. Iya, Bang, belum. Ada. Belum dapat roti, nah. Jadi mancing-mancing. Ada bisa nggak? oh nyala-nyala tapi ditengahnya deh kayaknya. Sari roti. Mana sari roti? Mana sari roti? Sari roti. Mana sari roti?
Padahal ada di bawahnya. Makasih banyak. Huriani Tuhata, ta paradema rohata, jumolo mahita, marulaun nahohom. Dung saya ulon nahohom, tajalo ma ulon nabadia. Ido kesepakatan nami nakaning dohot parhalado ni huria. Lasma rohata. Mangihuton acarata di ulaun nahohom dungi di ulaun nabadia. Atong taparadema rohata ngolutta lau martangia kita di bagasan rohat tabe. Tamulai ma. Amin. Marede mahita sian bukwede 76 ayat sada. Na tamado biru-biru naung tarbunui madjalo hagogon on dohot hamoraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamuliateon hasangapon dohot puji-pujian. Amin. Tung isi ma nuaing porsia di jamitanami jala tangan ni Jehovah tung ise ma naung tumana dasa ay si burdo ibana tubu songon tubur diadopan ni bohina jala songon tunas sian tano na mahiyang dang adong hinauli ni rupana manang hamuliauna ia huida hami ibana dang adong rupana ubain si halomohonoton ibana dileai jala dipasiding jolma do ibana bawa nasomal mangai pardangolan dot sait ibana pola ditabunihon halak bohina
maradopon ibana dibahen liana. Jadi dang pola hurajumi hami ibana. Tongodo aka sahita diusung ibana. Jala aka pardangolatta di porsan. Alai anggorohatta maddok. Debatado mamisang mamukul dot pasipal ibana. HP alani pangalosyota ibana tartulang. Binahini hajah totta ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangatta. Jala binahini bugangna malum itahilala. Luhut dohita lilu songon biru-biru. Ganup masih todong dalam nabe. Alai hajahaton nihita sudena. Dihonahon Jahoba tu ibana. Di pasipal pe ibana. Say manaw-naw do anggo ibana. Dang manang makuling pamanganna. Songon biru-biru do ibana. Natinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gusting ibana. Tung naso dibuka do pamanganna marede mahita. Lahos yan ladangna manugihon ibana. Disoro nasidama sahalak si Simon sian Kirene do guarna. Naro tu ibana ma dipaporsaton hau pinorsilangi. Dipayutiut Jesus. Manguton ibana torop halak nang akaboru-boru na manangisi jala mangadungi ibana. Jadi didopakon Jesus ma nasida ni nama. Hamu akka boru Jerusalem. Unang maau tatangisi hamu. Dirimuna dot anak komuna ma. Ay na Roma akka arisogot. Dohnon nama disi. Martua ma akka nahol. Aka ina nasodung tubuan, jalan nasodung panarusan. Disima pukau ni halak madok tua kadolok, tinggangi ma hami. Doho tua kator, hukupi hami. Ay molo songonon pambahenan nasida tuhau narata. Ahmad tagamon masa tuhau naung masak. Marede mahita.
sini akai gumohon ang holong mi. Alai ditogihon dope dua halak nari, parjahat si pamateon rapdohot ibana. Asadung sahat nasida tu dolok-dolok na margoar partakurahan. Diparsilakon ma ibana disi rapdohot aka parjahati. Nasada tu siamunna, nasada nari tu sihabirangna. Jadi didok Yesus ma ale amang marpamuati maroham mida nasida. Aidang diboto nasida nabinahin nasidai. Laho marbagi ulosna, majoput nasinura ma nasida. Alai di surat silatus masada buah-buah di palohot mai tu hawi odo hatana. Yesus halak Nazaret, raja ni Yahudi. Jadi torop ma Yahudi nama jaha buah-buai. Ai jonok tu hutaido hapa jalan ni Yesus. Jala tarsurat doi di hata Heber, di hata Rom, dohot di hata Junani. Dungi didok situani aka Yahudi ma tu silatus. Unang surati. Raja ni Yahudi alai nanidok naima nian. Audo raja ni Yahudi. Dungi dialusi silatus ma nahu surati naung sinurat doi marede mahita. Alai dilea-leai aka nama molusi ibana. Aka dipailing-eling uluna madok eho. Na mangalohai joroi. Jala na pajong jokosa di bagasan toluari. Palua dirim. Molo natutuho anak ni debata. Mijur mahosian hau pinor silangi. Sumantu sido pangaleai diak kasih tuani malim si boto surat dot si tuani bangsoi ai didok be ya na asing di palua dirina sotar paluasa raja ni Israel do ibana atong mijur ma ibana sian hau pinor silangi asa porsia hami di ibana nang dihaposi debata atong ima paluahon ibana nuaing molo nalomo rohana ay nina do anak ni debata do au laos songonido pangaleai ni panamuni narap diparsilakon dot ibana dada Kristus siho palua madirim nak kami atong alai dia lusi dongan na ibana dipisang ma ni nama dang dihabiari ho HP debata atik perap hona uhup pita uhum nati gordo natu hita ay tajalo do upani pambahenata alai anggo ibana dang adong diula naso ture. Laos ni nama. O Jesus,
Ingot au, ia dung sahat to tu harajomi. Gabenina Jesus madok ibana. Situ tudo hatakot tuho. Sadariod do horap do tau di paradiso. Marede mahita. Alai olat ni hosniari rodi pukul tolu. Holoma sadok tanoi. Alai tar di pukul tolu. Dipangiar Yesus ma suarana. Dianggukon ma. Ale debataku. Debataku. Buasa tung tadi kononmu au. Eli, Eli lama sabatani. Alai umbegei. Ninana deba sian akana jongjong disi. Nama Josi Elia do. Jadi dung di boto Yesus. Nang marujung salutna. Asa jupang natar surati. Ni nama. Mawas au. Jadi adong madisi isiani tuak na asom. Jadi dibutongi nasi dama limut tu bagasan tuak na asomi. Di palowot may tu sada tolong. Lau manudrukon tu pamangan na. Jadi dung dijalo Yesus na asomi ni nama. Nunga marujung. Dungi dipauduk ma uluna. Pasahaton todina. Dungi marsuara nagogoma Yesus nin nama. Amang. Tubagasan tanganmu ma. Pasahat tondikku. Jadi dung didok i tosma hosana. Jong ma hita saluhutna. Tapa homa rohatta martangi yang mahita di bagasan rohat tabe.
Marede Mahita. Hudul Mahamu. Laos dina satok kini maribak mah hire-hire na di bagas joro sian gijang rodi toru. Dungi humut talma tanoi marigat ma dot aka batu mamak muka ma aka tanoman dungi hehe ma daging ni torop nabadia aka namodom disi gabe ruar manasida sian aka tanomani jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhuta nabadia pataridahon nasida tu torop halak alai dung diida iduk ni soldadui rap dohot aka donganna na jumaga Jesus lalu iro di aka namasai mabiar si tutu manasida ni nama tutudo on anak ni debata jadi sude na toropi namar luhut may nodur masih topuk adorana marnida namasai laus mulak ma tapuji ma tuhata marede mahita. Alai adong ma disi torop boru-boru nama natap-natap maddaw-daw ima akan naung mangiton Jesus sian Galilea pature-turehon ibana ala tongon ari parhubasan ni pesta na balga
naing maunang dihau pinorsilang aka bakke diari sabati. Alani dipangido aka Jahudi ma tusilatus. Asa disuruh na mga rosak hai nasida jala dipaijur. Gabe Roma aka soldadui dirosak ma hai ni na parjolui. Songonido dongan na narap tarsilang dot Yesus. Alai dung sahat nasida tu Yesus. Didama nang sanga mate ibana. Gabedang dirosak be hai na. Alai ditulakon sada sian aka soldadui ma mudi-mudina tu adora ni Yesus. Jadi manigor puas masyani mudar mardongan aik. Namar ni dasaido nama katidakoni. Jala si tong do na hinatidakon nai. Ibana do uboto si tong nina nidok nai. Asa anggiat do tamu porsea. Ay namasa doi. Asa jupang na tarsurati na madok. Dang jadi ponggolon holi-holina. Dung salpui dipangido si Joseph nasian Arimatea ma tusilatus. Pajuron na bakke ni Jesus. Sisian ni Jesus do ibana. Alai marsibuni do ala ni biarna mida aka Jahudi. Jadi dioloi silatus mai. Dungi Roma ibana. Di paijur ma bakkena. Alai Roma nang si Nikodemus. Ima nang ro manopot Jesus borngin na jolo. Dibuan mamir na marsaor aloe arga 100 hati. Dungi dibuat nasida ma bakke ni Jesus. Dibaluti ma tu dagangan rapdot na hususi mangyuton adat pananoman ni Jahudi. Alai adong ma mardonokon hapa jalan nai sada porlak. Jala di bagasan porlaki adong sada tanoman ne baru. Na sodung hapeahan ni manang ise dope. Asa tusi nama dipiakon nasida Jesus. Siala ari parhobasan ni Jahudi. Ay jonok do tanomani marede mahita. Laos jongjong mahita salhutna. Silang na batihay, adong ulangkin, marahon dosay, dohot pandilihani. Madok mahita di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gicang say pinorbadia ma kuarmu sero. Say saut malomon roham di banua tongaon sungona di banua gicang. Leon ma tuhami sadarion hangluan siapari. Sesa madosa nami sungon panasa nami. Di dosa dongan mar unang hamitogyun tu panguncunan. Dota gogoon dia sangat ponsaliling. Amin.
Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani de bata ama dot parsaurani ton di porbadia ma mandongani hamu saluhutna taidon ma amin. Diuduti ma tu ulau nabadia langsung. Sadarion urutatama tu ulaon nabadia hobar tu nati nonahon ni Tuhan Yesus tu aka siseana adorang so ditakup ibana ulaon nabadia ima perningotan tu Tuhan Yesus Kristus tada hasesaan ni dosa dohot padan nai baru taringo tu hanguluan nasora sudah. Marede mahita. Marede mahita, siap kuede 170 sia. Tapuji Tuhata buku ede 170 sia ayat 1 ayat 2. Dameni debatan na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amin. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si rohan na sumurung, amanami na di banua gijang. Asi roham, topot mahami na pungu dison, adorang hupanga kami anon parpadanan na badiay, lehon mato di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon hapor seaw na mengulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pargugui mahami maswadahon diri nami,
asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporseaon na mangului. Say taiti rohan nami, asa lamalungun hami tu banua gicang. Asa say masihol hami, pai maimahon haroro ni Yesus Tuhan nami. Amin. Hita akan napinarhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiay. Dibahini tatibang ma jumolo manang natau hita marulaon nabadia. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na nolsoli rohana, ala ni pabahenan na soture. Jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupa ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay, akan nadohot marulaon nabadia, unang be dioloy sibolis, unang be datdati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tung gotapok kamuma hosom dohot late ni roha, alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus naung mate, jala nang mulak mangolu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiay. Dibaheni tatakasi majolo rohatabe, jala alusi hamuma suku-sukunon jongjong ma huria. Di parhatutu rohamdo, halak pardosa ho sian hatutubum, dohot ala ni pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua ho nuaing sian dosam, molo songoni alusima olo. Di parhatutu rohamdo nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanaon panguluhon pardosa, ibana nang mate dohot mulak mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akub ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho, jalan na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam, molo songoni dogma olo. Atong tapauduk be marohata, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata, aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang dohami, ay jodjot hulaosi hami patikmu, tama dohona uhummu hami nuaing dohot sogot, molo balosonommu tu hami hobar tu pabahenan nami. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naun nilehommu humokop hami, ala ni i ubahen nahum hami mangido tuho. Asi maroham dihami, say jalo mahami, say sesa masude dosa nami,
Jalalehon to di parbadia Tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tano odo pehami. Amin. Atong hamu akan namanopoti dosa muna, jalana mauas di asini rohani debata, say sahat matuhamu na hina porseaw muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok Tuhamu, pos marohamuna. Nunga sesa saluhud dosa muna, marhite-hite guar ni debata ama, dohot anak, dohot tod di parbadia. Amin. Ale ama namin na di banua gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu panguncunan, palua mahamisian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amin. Hudulma huria. Tapuji matuhata maridehitasian buku ede nomor 150 ayat sada. Jesus nang sineyang ihamak dinarsilang raham tokong darang nahujung marzilang marutang basa Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu pornginnay. Uju tarcehe ibana. Didogma mau lihate. Dungi diponggoli mai. Diparlehon matu akka siseanna, huhut ma didok, jalo hamuma, jala pangan ma, dagi kudoi, nanilehon tu hamatehan, humokop hamu, bahe kamu ma songoni, bahen parni ngotam muna diau. Jala dungsun nasi damangan, dibuat ma panginumani, didok ma mau liate. Dungi didok ma tunasida, jalo ma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon, padan nai baru maon marhite-hite mudarhu. Naniusehon humokop hamu, bahen hasesaan ni dosa. Say bahe kamu ma songoni, bahen parningotam muna diaw. Atong Roma hamu, nunga rade sude, ida jaladaima denggan basani debata. Marede mahita.
pangunuhan saat dapat makawan sai unang magtahudan asian kohokan Gusti Pangulo Ibu baik maangan pututu Ohot udan ibu iya somong kapas maan Iyas tutu Iyas tutu Dohot mudar mi buriah Iyas somong kapas maan Toni utami kapatar manian Tondi pangunuhi akang manunggungan Gusti Pangulo Ibu baik maangan pututu Dohot mudar mi buriah Iyas somong kapas maan Iyas tutu Iyas tutu Dohot mudar mi buriah Iyas somong kapas Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor sia ayat sada. Puji halong irahamu Oh Tuhan Yesus Rajaki Tuhan onatong diku aidopin na idomi halubahon diriku memikir halo Puji matuhan debata ale todiku. Jalan nasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji matuhan debata ale todiku.
jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala ibana pamhalum akasahitmu sudena. Ibana paluaon hosam sian hamaguan, jala dileho tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata, labata rimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita naho bartu dosata, jala dang dibaloson tuhita naho bartu haja hatota. Songon asin rohani ama-ama tu aka anakon na do asini rohani Tuhan debata di aka nama kabiari ibana. Nungatakas di patuduhon debata holong ni rohanai tu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dung gabe parpitor hita hinorhon ni budarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangakku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata, olat nion rodi saleleng ni lelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaorhon madamena tutodim. Selamat memperingati Jumat Agung Amang Inang, Tuhan Yesus memberkati.
saleleng ni leleng nai rado kota ende honma ende kuna in baruda sonang ni tikini dung jupang Jesus Tuhaki kone nama wajariau tarban maras tirahaan sonang ni tikini dung jupang Jesus Tuhan